Ebusiafo, ya mamu nyina akwaba e de ba Dicta'S kitchen. Ene Dicta'S kitchen, ye ba beye aduane a eye simple, now so delicious. Ye ba beye abenkwan. Ai abenkwan a utimi edidi bibia. We ye abenkwan stronko. Aye de vegetables bebre ebeka ho. Enti no ye nche ho kra no. Ye niam a ye de ba be ye nkwan no. Ebi na ewo ye nim ha. Ye wo ye protein wa we ye tuna. Ena we su ye mackerel. Ena we su ye adwene. Aha, ena we su ye nentwinam. We ye cow meat. Ena we su ye wele. Ena we su ye nentwie no ye made nama. Aha, sana ye ka no nama. Enti no ye wo runabout ni nyina e wo ha. Eni liver bibia wo bi ena tawo. Ena ye wo ye jene so e wo ha. Ye wo garlic eni akakadru ye twitwa ni nyina ade afra. Ye meko esuni tomatoes a ye de beka ho enso eni. Ena ye wo ye seasoning e wo ha. Ye wo ye natural spice ya yam ni nyina nso e wo ha. Ena ya be a ye de beka ho aye ensuni. Ye wi a ye de vegetables bebre so e beka ho. Enti no ye ncha ho kra no ye best start de ye nam no esisi jaso na ya ba be ye ya be no na ye de yenkwan na hyehye so. Enti kame ho na ye mfa ye vegetable abenkwan ye mfa hyehye so. Ti ye de ye nam no ebegum. Ye fish no ye betwen ene wele no enye den. Enti no echi ye de ni nyina so ebeka ho. Nti ye de natural spice ye de begum na ye de seasoning so egum. Ye beka ni nyina afra na ya kwa blend ye niema no na ye de aba beka ho. Nti koso age wakonya ebusiafo ene de ya nwa ya be no wo wadrum. Ye de ye fufu pounder yi ena ye de ye ya be no. Enti ye gusu a ye eyo me ho blender mu e de agum. Eno ani hu suo no estinia fine. Aha, ti afi de pese ye nam na ho eyemre. Ti abusiafo ye ba be hono ya be no na ya sone so. Ye di kan ye di so hie kakra begum. Na ye di nsuo nyu so kakra afa. Se na be ya abenu se adwokra na nsuo hie no ebema aye kama. Won fa na hyehye a won satumu a obefra.
Your vegetable I didn't ba be ya benkwan eni ye wo okro wa ha nkruma na ye wo ye garden eggs ye nya doa eso e wa hase ye de ni nyina beka ya benkwan no ho na ye wo ye ahaban wa ha we ye leaves we ye gboma leaves we ye gboma enti ye betwitwa ni nyina na ye de aka ya benkwan no ho ye didi nyina na ye pre apomode. Okay, ye wele ni begum. Ebi aye dun. Ya wo momone kakra so wa ha, ye de betum. E de tuna na so, e be ka ho. Na mackerel no e na ye dry fish na. Eno de enche na ehu nti ye de begum ekire. Nti ye bua so. Ye de ya be na ya no ye de egum. Ti sesi a ye be bua so. Na ehu kakra na ye bie so. Ebusia for ya sesa ye pot no yankwan no adoso ye du ye de ye vegetables no ebegum no ye de ye leaves ni begum boma ye de ebeka ho. Ebusia for ye vegetable abenkwan aye ready. Ebusia for ye vegetable abenkwan no ye de beka ho eye benku enti benku e koso dendende yankwan no aye ready na we eye me mame favorite soup. Nani shadanje nkruma kwan ho ne ade ti se oye eni abenkwan ya nani je ho otimi di ne se ne ope e ma na koma tane ya mede mamu afihyiapa eye me mame favorite abenkwan vegetable soup. And I had them official pa. May he so rest in peace. I know I had their name or best because my idea name ejeho. I had the benku and I had the cow. But me the kukunte akaho. Ebe koyi eba. I ye bidi eye kama. Ye didi nyina na ye pray apomodin. I had Dicta'S kitchen. Ediane Perfie, Dicta'S kitchen, home of good food. Ekoso ama munyina afisia pa. Afufufura yesimi. Onyankopon fa inshira enreyen. Meda munyina se for 5,000 followers on TikTok.
Nyame nhyira mo nyinaa 5,000 followers on TikTok. Me pamocho momfa sa energy no. Momfa nko YouTube and all social media handles no. Na momfa support Dicta'S Kitchen. Ya woni ma pa bebre e de brem. Onyame onhyira mo nyinaa.